Kaito buga Subra Jisoo no yohorka Jisoo suno Mathangai tisa Nabagai bole asai ka Buga sini Kaito buga Subra Jisoo no rohorka Jisoo suno Mathangai tisa Nabagai bole asai ka Beba nang manusia Sini tong thai rong lo Boleh beba lorna Wana ya zunglete Kiri ya ke bono zungle Kong tholai nai sun kiri Musarai nai zungle Jisoo se sini lang mani bula Bose sini buga Keplai ni keplai bose Sengsara lobzang mantong ke Buga sini Kaito buga Subra Jisoo no rohorka Jisoo suno Mathangai tisa Nabagai bole acai ka Buga sini Kaito buga Subra Jisoo no rohorka Jisoo suno Mathangai tisa Nabagai bole asai ka Jisoo suno Mathangai tisa Nabagai bole acai ka
Giêsu nó lọp ô xin xa đó lọp mang tông nai nó ô xin xa đó Giêsu nó lọp ô xin xa đó Sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lo xa vui an khu nông tông lại sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lo xa vui an khu nông tông lại lo ra ngày cái đó thằng mình nhá nini hang jamano sangi cross no vale himui tong na fungo him tong ai nini logio cái thằng tong sa o sương sa ro khắc sang gây tong ai thar singor khane mong hung sukha sakao tonani nashi tonai no cái thằng tông sa có sương sa ro kha tung ghi tông nay saro Giêsu nó lọp ô xin saro sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lọp xa vui an khu nông tông lại sai bo cứ chân về lại nó phán ra nó lọp xa
Cini bekhawa tamo tong saideman jolima naislema naiman yangma khamrema bukharna musuma bunina sakni khlainana ni musuma akoro abo tirakno khibiya sak jesuk pano suridi sandi kabui hopung sapung sandi mangla Sengsarni magpainay ka wansagay nara nai jasidi o takura bukura pai baby khaki fildi kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa meng phainai simia ayo kolok bo ngai Pandani pailawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rawi tinini pandawo hain hailam sokjapyo belaike hambai narok jotto no o pandano nai mani bagui te kaitoni kokthai rakno khnaragui srangragui tamani bagui narokno belaike hambai oma haikena taibo kaitoni kokthai rakno biskani salrogobo khnaragdi srangragdi hake ningno pholaw taibo tori logui manhono jeng tinibo kaitoni kokthai khnalayunai o pandani bisingtui sranglainai Tini keseng Zakaria bijab rem sinini tang sinini simi rem 4 ni tang tham jorano tui. Oro sendok lainai. Kai torbini kok khnaya busharokno asu khe joli jago Zakaria diari ni bising tui masaklai ka kaitor. Borok ni sanmarok ang pei khnaglakha hnoi bosau. Jeng oro kaisa srengmung manduk layo. Sini surima sanmarok manna khe kaitorni kok sisekang ma khnagranai kok khnaya kok naya tutui jesuk phano suri di ok buksa phano tongdi hopung tongui manglak kaitor khnaglak kaitor chubaglak kok khnaya borokno ang pisar piring khlainai hanai kaitor samani tongo au kaitorni kok khnaya borok ma komoro tam hinba kaitorni chubamang manya angui thango kaitorni kok khnaya dofa bo ma komor nai nei chung tini khnanani thangui tongo phaidi chung khnalainai swayu sukroboi srang reglainai tamokhe resap mang tang saskang khanai bokhana tiar khlaina laigrana
Kenapa itu tanai kapani kecino ang tini olang mani korang pandawa matanai subra Yesus Kristus ni mengkathar bai haina hai kapangnya pari lam sok japio kicing tini ni pandawa keceng kenalaiwana te wan sok laiwana serang laiwana sumai kesamni Zakaria bicap rems nini tang sini nismi remsar ni tang tha jorana tiwi kenapa itu tanai kapani kecing ceng pelaskan kok tangai nale krasivana ro Zakaria bicap rems nini tang sini atuma sijak tong oro ceng sijak nogo Aw borok bai thangni bkhano hira hai krak khlailayo dagi mangno khanana nangya na tui nei tei sengkrak rokni kaitor bai thangni phola bai agi ni diari rokni yago je kok rawi rewo abono bu khanalaiya aboni bagine sengkrak rokni subrai ni jolimang kalai phainan nango nei chengoro Zakaria bicap rems ni tang chini sijak srai ke no kiting khnai tongone khabani kiting Jerusalem bobagra Nebukadnezar bai sokomor phaijak mung tei Babylon wo borok rok romui chobui tongui baijak mung belai khna thok ya kok na bukha riok ma singsa na belai wana ma singsa a borok rok belai tongthar tongmung tonglai bayo tongthar tongmung tongna bagi raida khajak tongmano borok tiwi tonglai bayo tamake borok ni bukhase kaitor bai haksal kebui haksal lai jak gaja pia borok boni thani lasima singsa khnai tonai khapani kiching Israel do phani borok rok kaitor bai haksal malai kaitor bai krangmung krui abo tuise borok tongthar tongmung leno tiwi tonglayo aboni bagina Israel do phani borok rok kaitone hamari manya ngo tabake jeng Zakaria bicap rems ni tangsi thao toma sijak tong khok tangai nale gresnai oro jeng sijak no kiching apru bo borok no ringpru borok khnaya hai abo haina borok ringpru bu ang khnaglak hanai sengkrak rokni subrai sawo nei chengaro sijak no kiching kaitor borok no sawo ang norok no ringkha koikha tamokhe norok ani ko khnalaya gaja hanai kaitor borok no sananayo borok tektowo klaipruwo borok salayo boini hawo jeng sobjagui tongina muchungya jengni thani phirogui phaipi sinai nei phia tabo kaitor sawo ang norok samano khnaya nei khnai tonai khapani kiching kaitor ni kok nayawi jeng kaitor bai haksal laiwi thanglai mani yagulo kaitor ni kok knayawi bono kagui thangmani yagulo jeng haina hai bono chini tektoni kok chini birman ni kok jengjal ni kok sapikhe bo hunnai norok samano ang khnaya nei tamni hinmale bo sekang no sarukjak haifano boni borok moni kok no khnaya angma bai bo joli jago khnai tongne kabani kiching muitanaruk di chini kaitor hamjaknai kaitor simia chini kaitor angkha joli jaknai kaitor bo belai joliwo risinango boni bosarok no tuiwi tini kwbangma surimung butang tongmano kaitor khnaya khnai tongne kabani kiching nang honai mano ang surio haifano ani suri mani buthai ang manya nei borok busa lumjagui hafar thak sok phurukhese kaitoni thani yasku sungui koiwi suri sanbayo angkha ko omoti san mungno kaitor khana glak nei khnai tongne kabani kiching birman nang sok tongpru jengjal nang sok tongpru simi nang kaitor no surinai nei tawan sukdi tamni hinba kaitor muchung jago nang che profano kaitor no muito khlaithung
산등 नै bo muchung jago khanai tongni khabani kiching nang mangsa sukno twi kaitoni thani sanui nani sukang nang kaitor bai kaham khene gorongjak nani nangranai thanai panarago chung khnalaika salaika srenglaika bokha kaham hingke tongthar tongmung tongmani bo kaham no bokha si hamya hingke tongthar tongmung tongmang bo hamya no nei khanai tongni khabani kiching chini kaitor wngkha chini bokha no se sukang naigrao nini bokha bobo tui hai nang sanmani abo nang nini bokha bai de sanui tong bahai ke sanui tong bo siwo tabo ke chung Zakaria bichap Rems ni tangchi brio tamo sijak tong khok tangai nalai krasnai kiching oro chung sijak nogo hakhi ang nokbar bayung bai borokno sinia dopha rokni thani piring poroi klai rohornai amai ke borokni olo ha omotui ke komor kha a hatui ke bo thanghing suda inglia gja abai ke borok naithokma hano baikroja khlai rolaikha nichungoro sijak nogo Zakaria bichap Rems ni tangchi brio khnai tongni khapani kiching kaitor sao a naithokma hano bose baikroja khlaio nei sao abono ang nono Simon rana muchungo kaitor bororokno simi busthumya hano sanobo busthumo khnai tongni khapani kiching Israel dopha ni bororokno simi kaitor busthumya Israel hanobo kaitor busthumo tini a hawo kwangma bororok thangbayo naiwi nani naiwi bokha baijak phaibayo tamni hinba borokrok asuk no saimano aha pia tuibai bok tuibai se lomplawi tongo nei abo se tabuk ni molole aha Israel ha ra sajak tuibo korui haino rapra sajak salsawole abo hai naithokma tongmani na abo Eden thaiblong hai tongmani se kiching tini aha rapra sajak holong thai sor thai mamang belai siring sorok thai ano borok rogo tonglia gja Jerusalem ni simi Jericho te Teislang kathai jora hasing panthor mamang mangse belai siring sorok thai naithok naijaknai akorok belai kisi sase abo agi o naithok tongmani tinike borok se aro gri khaba naithokbo gri khaba khnai tongjanai khabani kiching kaitor omahai kheno Israel dophano busthumani loge loge borokni hano sano hamari gri agini naithokmung gri khlai busthum kha khnai tongjanai khabani kiching borok sumsok khlai kheno kaitor watui jorao riya satung jorao tungroya abo hai khlaio kok diari tabuk jora nang phaiya khogiching abono chung kaham khe saimano tabuk jora o ha phirogui hamari rojagya kho no chung naiwi no saimano bomo ha male Israel songrungni ha khnai tongjanai khabani kiching sobra Jisu Kristo jefru bisi saisani bangai o ha o phirogui phaiphinai bo buakra nani bagai apru bo a hano Israel sarokni hano agini Eden thaiblongni ha hai khlaiphinai khangsasa khlaiphinai tuimuk tui rio rophinai pia tui bai bok tui bai lompla rophinai saimano judai rok phirogui thangai tonglai bai phikha hake dopha khawi tongui bai phikaro haipano tini jora borok tekto wona tonglai tongkho tabuk jara Kristo borokno kokro mani abo nang phaiyakho khnai tongjanai khabani kiching Israel ha tini jora ose borok korui siring sorok phana salsa haino hai naithokma tongthokma se wngphinai kho abo kaitor kokrojak bokhlainai abo hai sobra Jisu Kristo o ha bugra ngai phaipru bo abo no khlainai
botip bebak Israel sarokno piring poroi engjagrokno thomui buthukhlai arot langnai khnai tonai khapni kiching chung tabokhe Zakaria bichap rem charo thangnai suana Jerusalem no tui kaiton ne nahormung engkha tongthar tongmung akorok bai slaiklak o remsar bororokni sengmungni saklaimungno srai srai ke sawironai chungba tongthar tongmung akorok tongmui tonglai jable tumani kaitor chungno hamari roya anglang hanai bororok senglayo bo puila sagraka bukha kaham hinkhe tongthar tongmung tongmanibu haina kaham no kalayo bote bo sapio bukha hamya hinkhe tongthar tongmung tongmanibu hamya no chaya no hnai sana thangkhe tongthar tongmung mungsa samung chukya kiching bukha se belai khe nangmani hamna nangmani khnawi tonjani khapani kiching podre pod tongthar rok ta tongdi bukhano se slaidi chung subra Jisu Kristo no poito khlainai rok bukhano se kathar khlainani nangnai kiching nung je sukphano tongthar tongmung akorok hnai tongui tongdi tamokhe kai torni nahormung bai wan sokmung nalen nung slaiwi roi manglak kai torno belai hambai aboni bagai kai torno hambai boni wan sukma nahorma bising tuise samung tangmani bagai omeremo berem rem charo kokthai thaiba belai khe nangsok jak kokthai tongo puila chung nugo chubanai rokni subrai eba sengkrak rokni subrai nei kaitorni seleng abo no kokphilkha sengkrak rokni subrai nei bomono male chubanai rokni subrai no sengkrak rokni subrai nei kokphilkha o beremo berem rem charo o kokthai waichichar khujakha angkha kobo bo o beremo belai nangsokmani ungkhna nei o kokthaita Jerusalem kokthai khe waidok khukper jakharo remcharo Zion kokthai khe wainei Israel hawo Jerusalem ungkha kamiyung tini ha kacharo se abo kamiyungta abo slaijakya tabukjora aro tongkho a kamiyung kaitor Jerusalem no hanai sakhe Jerusalem no se honai tongkha te kubun no hoya khar sirisini kokthai chung oro nugo abo waitham oberemo khukper jakha kaham kwrungkhe tongruk janai rok a kokthai oro wainei khukper jakha muitanarokdi dopha kaisi nei ni kaham kwrung tongruk janai rok borokni hawo phirok phailaibai phika salsibai ni dopha kaini rok khe phirok laiya judani sase asuk bangya phirok nai rok saidokchi akorok se ungwana hanai elembago sawo omo subrai sawo kokthai khe oro waichi khukper jakha kaitor jefru a koknu kok sawo sade saiman abo tamo hinmani omo subrai sawo humani omo borok sama kokya kaitor sama kok humani kok se kiching baksa bororok wansukbayo remsar dagimung kaichino Israel ni bororok ni thani remsni ni slai dorokuk khe boksai rokha nei angkhakao remsni ni paithak bukha bororokni sako dagimung kaichi rei rwmabai kaitor bai baksa de sului naijakha borok kaitor bai baksa angni manlai liya khanawi tonjani khapani kiching Israel do phani borok simia kaitor bai baksa angni manya tini chungbo haino kaitor bai baksa angni manya no chung kaitor suk kathar angni maya kaitor suk kubui angni maya kaitor suk kaham angni maya haifano kaitor khairok ma bai boni songdari sajla jisuno chungnaro horkha chungno muthangnani chini chugyano chukronani khanawi tonjani khapani kiching subra Jisu Kristo no nung poito khlaidi bose
nono mothangnai bose nini sumsok no sunai bose chungcho toni borokni sumsok no sunai hake kaitor bai yasak jab drok khlainai berem remcharni tangsani simi tangchar jorao chung nogo mano Israel dofano twibi hano twibi Jerusalem no twibi boni nahor mung tongmano kaitor slai klak nei tabo jorawole Israel songrokno twibi kaitor sasokmani kogrok nangphaya khono tini bo mothano twibi se pailaya ngui tongo bebak boitok khlainai rokno bo motha nei ringo khanai tonjani kapani gichi nang tumungno sobra Jesu Kristo no poitok khlainai ngui tongka angke nang wan sogui na sidi nangbo koroksa mothao khopjakha motha bai Israel alkalaise bopro kaitor boni mothano ringphainai abo angle sia borokni calendar o a jora swijakbo kwrwi a jora kaitorni calendar o se swijak tongo khnai tonjani kapani gichi chung thangnai pannarogo salaika khnalaika sobra Jesu Kristo boni poitok khlainai mothano mul philiti saitlangna bagwi bopro phainai le saimania tomake daktino phainai ni chung thangnai pannarogo salaika khnalaika tomake bo a jorano chungno ke bono phunugya sabo saya khnai tonjani kapani gichi abo bo tamani bangi chungno sayana hamale bonayo chung chepro phano kathar kubui koinene bo muchung tiklai tongbai thung aboni bagise bobopru mothano ohani khagui mulphiliti saitlangnai sasogui roya tamake bo phirogui phaipru bo Israel dophani borokni phaiching nahor phaiphinai Zakaria bichap remcharni kokdiari o sabo borokni hawa phirok bainai nei abo Zakaria ni jorao kisale phirok bai khana tamake omo soisoi nangphai soknai bopro hamale bwskangni salo bisi saisa ni molo Zakaria bichap remcharni tangsani simi tangni jorao chung swijak no kichi ulo sengkrak rokni subraini okok sokphai phiyokha sengkrak rokni subrai haini sawo Zion ni bagwi ani kha kharsirisi nangui tongsio phia ang belai jolika tamni hinba bono twibi ang kharsirisi nango hnei oro chung swijak no kiching jefro kaitor sawo kharsirisi nango hnei tawan sukdi bobo borok hai khena kharsirisi nango hnei bari khoroksa suk kokba sawo ani bwsaile kharsirisi rok nang tringya hnei angkhaka o a bwrwini bwsai bihikno hamjakna tongma suk hase hamjak thaya angnai nei hamjaknai bwsai bihikno bui bai khe naina muchungklak muchung yani bagwino kharsirisi nango tamni hinba bo hamjagui baithang saichungni hneise bihikno kaijago a bwrwino kaijago Israel sonrokno twi kaitor kharsirisi nangjago tamni hinba Israel dophani borokno bo boni borok nei khagui saigui najak tini bo mothano twibu kharsirisi nango khnawi tongjani khapani giching nang tumungno sobrai Jesu Kristo no poitok khlainai ngui tongkha angkhe nangbo khoroksa motha bisingo khopjakha tumungno nang sumsok khlaiwi kaitor bai kagui kaitor no khakaya ngui tongkha angkhe kaitor nono twibo kharsirisi nangnai tumungno nang sakno tongthok jathok sungsar bai gdalui bahan bwthai muchung twi tei hamya ngui tongdu twi kaitor no suriwi tongkhe nang chaya khanai kaitor no chajaklak khanai tonjani khapani kiching nang abo hai ngui manya nang kaitor ni bwsa angdu twi abo hai ngna thangkhe kaitor no busthumnai yagul sunai nang abo hai khe tongui mungsa ngya hinkhe wan sogui na sidi nang kaitor ni bwsaya khanai tonjani khapani kiching bo boni borokno twi se kharsirisi nango bini borokno twi ya boni bwsarokno bono poitok khlainai rokno twi simi se kaitor kharsirisi nango chini sumsarokno twi bo sawo korin bijap kangsani remchi sani
pang thamchi sao chung sijak nogo chung sak no wan sugui naigra khe kaitor bai bus thumjakna nangya nei chung aran nogo khnai tonai khabani kiching chung subrai jisu kristo na poito khlai thai chung tini asuk no khnalai rasnai buskani panna mana lai piswana afro chung tebo kaitoni kauthai tei kaham salainai tei srunglai tei boni hamariya jaklainai kaitor nangbai tonlasithang hambai খাপানি কিচিং বেলাই কে হামবাই অ পান্দানো খালগৈ পান্ডা পায়া সাক জরা নাই তামানি বাগৈ tei जों दिनै गोबां मा कायतनि ककथाय गाहाम रक खोनारोग लाइखा स्रोंरोग लाइखा मानरोग लाइखा पान्दा पायरो लाइसिनाय हायफानो दिनै जों खोनालाय मारकनो मैतो ख्लाय लाइफिउइ पान्दानो पायमाबो खाक थांलायसिनो जोंखे कायतनि थानिवो सानखेनो माननानि मुसुं पायलायो तामा अंगि कायतर आनि सानमा खोनाया होनलायो कायतर बा ओदे खोनाया होनलायो कायतरनो साया होनै पायलायो जों सायाखे जोंसे ख्लाय तंलायखा आबो जों वान सुगुइ नायलाया बाहायखे जों साया ख्लाय तंलायखा जों कायतर सामा कग्रक खोनानानि नायलाया बसादै तंलाया बिनि मुजुंदै तंलाया जों बाय थांनि मुजुंदै मांसे जों तंनानि सायतक लायजाक कायतरनो उंक्लक रै जों बुसकां सोखांनानै मुसुं लायो आवनि बागैनो जों सानफानो मानलाया होननाय जों दिनै अपान्दानि बिसिंतै खोनारोगै मानरोग लायखा खारि अकथाय रकनि बागै जों कायतरनो हामबाय रलायनाय तै सुरिवै पान्दाना मथाकमबो खाक थांलायसिनो सुरिनाय कुजो तनाय जिना कायतरनो बेलायखे हामबाय नों जोंबाय तमनि बागै निनि ककथाय जोंना रमानि बागै हामबाय Nini kokthai जोंना हायना हाय कताल ख्लाय मैतो ख्लाय रफिमानि बागै हामबाय नों चिनि सुरिमानो खोनानानि मुसुङो जों सेनिनि मुसुं तै तंया निनि कक खोनाया ओंमानि बागै नों चिनि सुरिमारकनो सानमारकनो खोनाया ओंगै तंखा अमनो जों दिनै सायमान लायखा पान्दानाय तनाय जत निनि बुसारकनो निनि मुसुं तै तंमानानि निनि कक खोनाय तंमानानि नों सातै नों फोरोंतै तंमानानि जुबादि हाकेसे बरकनि सानमारक बेबाक नों खोनावै हामारि रसिनाय अककनो जों बुसि मान लायखा पान्दानाय तनाय निनि बुसारकनो दिनैनि सिमि ताबकनि सिमि नों सातै नों फोरोंतै तंमानानि जुबादि बे बरकनि बेबाक नों मारक नों जुगालै रावै तंदि बरकनि बोखाबाय निनि थानि सानै तंमारक तंनाय कायतर नों बरकनो निनि जरावो जुगालै हिरदि आफा खाकसां माबाय तंथौमा कप्लुं ख्लायतरदि सुरिमा जिसुनि मुंबाय सानो आमेन बेलायखे हामबाय खापानि ताकुक बुकुक संजतनो अ पान्दानो नाय तमानि बागै जों पान्दा पायलायसिनाय अरनो बुसकानि पान्दा हाय हाय मालाय लायफिनाय कायतर ननो निनि नगद जतनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा साकारिया दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि खोनाना नायलिया खापांनि किचिं फाइदि दिनैनि सोंमारियाव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे आं सामानो नरक खोनायाखे नरक सामानो आंबो खोनाग्ला खोनै साबसा ए सुब्रायुं बि मिखाएल सि गाब्रिएल दि मौसि खापांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबायजादि जोंनि नाम्बाराव वाट्सएप एबा SMS ख्लायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल ख्लायदि हाखे नों बकप्लाय ओङै मानवानो
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai
Pani khaberadi O adoni Pohor nila mawo himay na tongdi Sisuni aprino at hari tongdi Sagsal ni tonggo tapilay di Chukhano na hari siya pisedi Marimi mo de Haslimu na di Soy gani kayo de Kachalo na di Sa puhang chisuway Karangay tongdi Oy tohu karake Pachaway tongdi Si jadi bachadi boito klai dai ro sumsogo saksak no bandi wi ta tongdi kai torta klai di hin marok no ta klai di ni lang matong shani bebak no ya kardi Nini tabo de no no kikai no naidi Nini tobo de no no sakai no naidi Saku hapu chisubay karangay tongdi Oy tobo karake pachamay tongdi Pohor nila mawo himay na tongdi Sisuni aprino at hari tongdi Sagsal ni tonggo tapalay di Chukhano na hari siya pisedi Jisubo fro fai no abo no ta Van sukti Tini no lang machoke tamongan Pan sukti Morkeni horle tatalya kiriti Phung sari horo se fru hobo yar tongdi Nini ya prede no no kikai no
haidi tubui kai torni thani subrai no karai mungsa kerai ani lang mao mungsa kerai subrai no karai mungsa kerai ani lang mao mungsa kerai Bebang no man ka subrai no mana lekha wi lekha bailia Bebang no man ka subrai no mana lekha wi lekha bailia Hambai ruo subrai no no nini asha mariba Hambai ruo subrai no no nini asha mariba Bebang no man ka subrai no mana lekha wi lekha bailia Jamung nang mung ro kan mung chumung ro nang le chung no rui tongo Jamung nang mung ro kan mung chumung ro nang le chung no rui tongo Birman ni jora tekto ni jora subrai nang yak to leitono Birman ni jora tekto ni jora subrai nang yak to leitono Bebang no man ka subrai no mana lekha wi lekha bailia Nini hamari rono sabole manya weto asu hamjang ma nini khairong ma chini sakawo kupulu Nini hamari rono sabole manya weto asu hamjang ma nini khairong ma chini sakawo kupulu Bebang no man ka subrai no mana
phiêu đi na hari nai di Baskangoni o ani do paro si sabai si na hari nai di ni thina sing sa kiri ma sing sa so pai tong kha ni ni Baskango wai sa jara u phi le nai di ta mo ung bai kha ji ni o ha wai sa jara wan su be nai di bahai ke hai ni ni thina o ani do paro mokol phiêu di na hari nai di Baskangoni o ani do paro si sabai si na hari nai di ni thina ki phile muthang jaksi di kai tol ni ha le sampa we phagya sangsar ham ya hi bacha we phai di poi to khula ya pri se si di o ani do pharo mokol phiêu đi na hari nai di Baskangoni o ani do paro si sabai si na hari nai di ni thina Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman yang ma, Kamerema, Bukhar namu suma, Bunina sak ni klai nana ni musuma akoro, abo tirak no, kibiya sak, jesuk pano suri di sandi, kapui hopung sapung sandi mangla. Sengsar ni mapai naika, wan sogri